Formal ng pig turnover kasud mang aga kan DepEd Bicol, ananom na classrooms na pigpairahay ninda sa UAS East Central School. Sigun sa Project Development Officer 2 kang ahensya na si Mark Kevin Aroco, saruan na sambit na eskwelahan sa mga nadanyaran kamanrapado ang Bagyong Rolly sa Kabikolan kan taong 2020. Napili ninda ining maging benepisyaryo huli sa nahiling nindang sitwasyon kang eskwelahan. Naging posible man ang pagpapairahay ka mga nadanyaran na classrooms sa tabang kan sarong pribadong bangko na nagdona ning 400,000 pesos na fundo. Ating pong partner, no, yung nabanggit niyo po, has been a consistent partner of DepEd. In fact, maliban po dyan sa mga classrooms, no, madami pa po silang iba't ibang mga programa kung saan yung pinaka sentro talaga ng kanilang programa is yung doon po sa matulungan ng DepEd sa aming basic education programs, ano? Apwera sa anom na classrooms na pairahay man ang principal's office. Sigun kay Aroco, apwera sa mga paratokdo, 141 estudyante sa nasambit na eskwelahan ang makikinabang kan proyekto. Sana magamit ito ng maayos, and then of course maliban nga doon sa paggagamit, kasabay din po ng paggamit ng maayos yung pagsisiguro na ng maintenance, ano, na ito naman yung pagmamantini ng building na binigay sa atin is also a form of showing our appreciation. Asigurasyon kan DepEd Bicol, padagos sindang magibunin mga lakdangan ni matawang kasimbagan ang mga pigkakaatubang asing kakaatubangon na agyat kan sa indang mga eskwelahan. Ngani maitaw sa mga estudyante ang komportableng pag-aadal. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.